Oddio un po' un po' complimenti Ma quante roba metti? C'è non c'è un mien da operar un tipo oggi pomeriggio eh Boh vabbè intanto sono loro i padroni di casa, sono a sei Ma mi scusi signora, otto che cazzo è andata? Boh ma è brutta fa paura Però è un bel culo Ma tutti giovani Ma cos'è? Ma puzza di peto Puzzerà il mio di peto Ma un po' io non in effetti Ti avevo detto? Ascolta, te ne posti qua di Toro va Qua di Toro? Ma non so se mi garbano, aspetta guarda un po' No no, fermo, fermo Guarda, cappelle di Toro sono meglio Fidati Ma a me non mi piacciono Ti anima Ho detto mi garbano, è duro poi adesso